Ne ouie ket Lola e oa ganet ar skolioù Diwan eizh ha 30 vloaz zo. Lakaet oa bet Lola e Diwan gant he mammig evit ar brezhoneg, evit deskiñ meur a yezh. Ne ouie ket Lola e oa savet ar skol Diwan gentañ war intrudu kerent n'o doa ket c'hoant gwelout ur yezh o vervel hag o doa graet ar pezh oa bet e Kembre, e Kebek hag e Bro-Euskadi bloavezhioù zo. Ne c'helle ket gouzout e oa bet stourmoù kalet e Pariz, e Kemper, e Roazhon. Kannad an eur laouenan, kannad an daolenn Mewen. Lila he deus goulennet e c'hell ober ur brezegenn war ar c'hras Indez. Ba ma zad 'noa lavaret ba e oa e Abu Dhabi hag 'noa goulennet din ba kavout. Plijout a ra ar skol da Lola. Kentelioù plijus, ur strollad mignoned hag ur bern tud o tont er c'hlas evit kanañ, skrivañ haïku, kontañ. Ne ouie ket Lola e oa ar pal lakaat anezho da gomz ur brezhoneg vev. Gwriziennet 'ba brezhoneg ar vro. Nag e oa ar c'hrouiñ un doare da c'houzout o barregezh er yezh studiet ganin. Klevout ar mor gant ur grogenn-vor, an avel o tont. Ha setu hon devezh, a lâr dijervijourien. Et a vizitañ ma bro. Penaos eme ar roue? Un den disoursi? Met se n'eo ket posupl. Ha mar get kap d'ober se e vo gwelet. Ha 'mo c'hoazh teir goulenn d'ober dezhañ. Dibabet oa bet Lola gant Nolwenn ha Gaedig evit konkouriñ e kan ar bobl Pondi. Ha choaz ur pezh mell wezenn hag e stokiñ warnañ. Brrr! N'eo ket sur e vo komzet brezhoneg gant Lola en dazont. Met evit ar poent emañ Lola o pinvidikaat he yezh, a zeiz da zeiz, o vevañ oberiantizoù arzel, oc'h adstagañ gant hengounioù ar brezhoneg, dre gomz, dre ar c'han, dre ar c'hontañ, gant plijadur. Bon alors cette journée les filles, vous avez pris quoi aujourd'hui? On mangeait pas mais on a fait des petits haïkus. On a aussi appris une chanson, ça commence un tout petit peu, bah, on peut dire bah, comme ça. Trichiminer de Zandriek, trichiminer de Zandriek, trichiminer de Zandriek, oa de Damazi. Tu sais pas très bien. Peseurt kanaouenn a blij deoc'h ar muiañ e-touez tout ar re ho peus desket gant Anne-Marie? Trichiminer. Trichiminer, TV? Ha dazont ar brezhoneg? Ha ma vefe sellet a-dost ouzh ar pezh a vez bevet gant ar vugale? Ma vefe goulennet o soñj diganto? Ha ma vefe meur a enklasker o kenderc'hel gant an hent kroget aes-la ha 30 zo evit adperc'hennañ ur yezh a oa tonket da vervel? Da gentañ e rankomp komz diwar-benn al lise pa ne oa ket En em gavet amañ e Karaez. Ya, ya, ouais, pa oa me poul ar bachet, kav, tout dreist, enfin, dreist. Ispicial tre e oa al lec'h-se, kreiz, kreiz Brest, là. Me gav din e oa ur un dachenn evit embregerezhioù a oa tonket da vont da goll. Un dra divalo ha lous gant barinier ouzh ar prenecher. Ouais. Ha salioù klas bihan tout, la vezo ur sal ar c'hajibi, ar skolidi ES a zo e-barzh. Oa ket plas evit an holl, mais bon, voilà, graet e veze gant ar pezh a oa, quoi. Me gav din e oa bet jedet gant lod, gant ar skiantourien, e oa ur metrad karrez evit pep hini. War tachenn ar skolaj, al lise. Ouais, farsus e oa. Gemer ma c'harboutin da vont da gousket e... Océanopolis. Océanopolis, ouais. Non, ur skol bageal, quoi. Ouais, ouais. Soñj e oa plijadur ar c'harboutin kannañ traoù, là. Enfin bon, plijadur zo atav bet. Hag ez eemp da zrebiñ ar ma c'hellem. A-wechoù e oa ti flunch pe me oar me. Tu ya pa zo en em gavet amañ e Kerampuilh e oa kambreier un tammig tammig brein, peger e oa kambreier evit ar re gozh. Tu zo da lavaret. Ya, hag e oa paper liou. Ouais. Setu oa brein ar moger, brein ar senkadennoù, ha ne oa ket a dour tomm ouzhpenn. Pad an tri miz kentañ. Spontus. Spontus e oa. Mat eo deomp kontañ ivez ar sal klas, penn kentañ. Ouais, ya. A oa un ti penaos raksavet là, ur préfabriqué. Ya, gwir. Hag ar, kavet on oa an tu da lakaat ma peus soñj mat un domerez peogwir e oa yen klas, pa en em gavemp diouzh ar mintin e oa marteze nemet pevar pe nemet pemp e-barzh ar sal klas, kournet an traoù. Hag abaoe toare ez eus bet savet meur a savadur all. Peogwir amañ e oamp bet da gentañ oamp bet en ur c'hlas penaos ur seurt ti a oa bet lakaet gant ur c'hamion là, préfabriqué. Hag edomp en ur c'hlas a oa dereat a-walc'h, nemet e oa yen klas evel-just. Peogwir ez ar mintin amañ e kreiz Breizh e vez ket gwall domm. Setu on oa tommerezhioù elektrik a lakaemp kreñv-kreñv evit tommañ deomp buan. Hag dreist-holl ar pal a oa ivez lakaat an tredan da lammat. Hag ar mare-se e oa tamm savadur ebet amañ, setu e oamp war-eeun er parkeier. Hag ez aemp da ober ivez ar c'hentelioù mat dindan. Ah ya! Ur seurt kajibil er ma ne oa prenestr ebet. A zo anvet Sarajevo. Hag toare ez eus bet dalc'het ar ger-se. Hein. Puis on meus kejet gant tud all deus ar din deus meneget Sarajevo. Sarajevo, pareil. Ah non, Sarajevo, ok. C'est ur sal bien tout, un tammig e gije poull ar bach là. Un toull-bac'h benn ar fin quoi. Ouais. Prenestr ebet, ouais, spontus. Koulskoude on a daou eurvezh kentañ a-wechoù barzh ar ouais. Oa spemat là. Ah mais plijadur on eus bet hein. Ya, ya, ya. Goulenn unan. Diwan ez zo un ti lec'h ma vez bugale o vevañ, mais bugale bihan giz-se, mais betek reoù bras ivez. Un ti evit an holl. Digor. Un ti zo ur skeudenn, ur sort métaphore tu vois, evit komz diwar-benn un dra donoc'h. Ma teus c'hoant se zo keñver fizikel eo sort métaphorenn ha se zo lar eo digor d'an holl, publik eo un doare, puis tout an dud a c'hell deskiñ brezhoneg, mais se zo speredek, se zo ret kaout un dra barzh e empenn, gouzout an holl traoù pouezus. Goulenn evel tri. Fromusañ tra peus bevet e brezhoneg. Me d'am soñj eo ar redadeg, pa 'm eus redet 20 kilometrad penn-ral-se e-kichen ma zi hag an holl oa a-dreñv ar c'hamion ba evit redek quoi, evit ar brezhoneg hag an dra-se oa plijus-tre. C'était. Me vefe er veñchadegel evit ar brezhoneg. An holl a zo unanet evit ar brezhoneg hag je sais. Ul lisead Diwan Karaez. Ul lisead evel ar re all pe ul lisead disheñvel? D'am soñj ul lisead disheñvel rak n'eo ket tamm ebet ar memes tro-spered ha n'eo ket ar memes mod soñjal, n'eo ket ar memes mod ober an traoù. D'am soñj emañ disheñvel bet on bet 'barzh ul lise all ha ba ya 'vidon emañ disheñvel an traoù, n'eo ket tamm ebet ar memes emgaer, ar memes darempredoù 'vez gant ar gelennerien. Lise Diwan Karaez, ul lec'h brav e kalon hor vro, Breizh. Get savadurioù nevez-flamm, krouet evit aezamant al liseidi, get an oaled. Dazont hor yezh a zo desavet el lise-mañ. Ar maner o vezañ adnevezet just e-tal al lise a zo arouez e istor. Un dro-spered herrus ha skañv a zo gant al liseidi hag ur sizhun hirbadus na chañs ket o tro-spered. Lise Diwan Karaez, ul lise, un arouez. Dance, boy, dance in the arms of your girl. Dance, girl. J'suis qu'un thug, j'suis qu'un thug, j'suis qu'un thug, j'suis qu'un thug, ouais. J'suis qu'un thug, j'suis qu'un thug, j'suis qu'un thug, j'suis qu'un thug, ouais. Attention, gros délinquant, dans 3, 2, 1. Moving like the speed of sound. We can keep on the ground. Kemer a ran ar voetured. N'em eus gwelet den bev ebet war dek kilometr tro-dro. Den ebet, trouz ebet. Laboused met divouezh. Oto ebet, tren ebet war an hent-houarn. Ur vro vut! Distro ma-unan emaon. Bien content Akalam yam yam. sell 'ta piv o welet. Emañ Célestin Demat Célestin Oh, mamm-gozh n'eus ket ur pell nevez. Ket, ket. Ha ya, brav-tre. Oh, tu là. Non mais n'oc'h ket skuizh da hegasiñ anezhañ. Non, deux, parce c'est bon. Ok. Pegn eo ar Célestin. Euh, da'm soñj eo hemañ rak re divalo eo sell. Petra emaout oc'h ober? Bon, reste. Ah, c'est ta piou. Digas, sont le barné 44 qui va faire. C'hoazh Ah, eus ket c'hoant ar roud, hein. Ken e da ger skivañ, ket ganeomp er gentel. Hein. Neuze Célestin c'hoant 'ma gwelet ac'hanout aze peogwir 'm eus bet da zud ouzh ar pellgomz hag me 'vez tro da eskemm gant da benngelenner hag e lâre din e oa un tammig diaes an traoù aze evidout. Ket mont a ra, ben, me zo un tammig lakaet a-gostez met mont a ra n'eo ket n'eo mont a ra. Ar gasourien a lâre din ivez e oa oas bet gwelet o leñvañ gwech-ha-gwech all. Mez va zud ne gavan an dra iskis e vefes da-unan e-giz-se hag em eus c'hoant lakaat an traoù da cheñch. Non, non mais mont a ra va penaos va Bon, mont a ra n'eo ket n'eo ket penaos non mont a ra. Donc soñj eo ret dit welet aze ar pezh a zo lakaet e plas aze hag n'eo ket reizh e vefes da-unan aze war ar porzh, e vefes da-unan arabat dit asantiñ an dra-se. Ya, gouzout a ran, met ober a rin va ober a rin va-unan war n'em eus ket ezhomm sikour ma mare. Ah, Célestin, je suis eus a labour. Ma va hini, ha diouzhtu. Célestin, ro din da dibenn-pred. Non, na meus ouzhpenn e vefe ret dit ober ur roll-boued, hein? Alors Célestin, penaos ganit Ar c'hant bidon D'avoir qui dit dire t'arrive. Ar c'hant peus Allez, Rodine, Rodine Allez, ouais, peine sérieux, Célestin. Eh ben, mal très glissé. Allez, pied cuit, évidemment. Ah, bon, on a dit, ça y est déjà. Bon, alors, faites en plus d'ober, les c'hoazh Galleg. Galleg, alors. Galleg, Mais Célestin, mais ne y a ket mat, petra Petra c'hoarvez dit Alors, qui est Unfold me, I am small. And needy, warm me up and breathe me. Ouch, I have lost myself again. Lost myself and I am nowhere to be found. Yeah, I think that I might break. Lost. Gwenole eo va anv. Setu va istor. E penn-kentañ e oa ar gwin. Desket 'm eus ober gwin e Bourdel. Rejin savet dindan heol tomm ar su ha flastret gant kalz a evezh, hervez gizioù kozh ar vro. New Zealand, Sud Bro-C'hall, Portugal, beajet 'm eus dre ar bed e-pad pemp bloaz. Ur met deus ket barrek a-walc'h on deuet da vezañ. Met un dra 'vanke din, va mignoned, Breizh, c'hwezh ar vro. C'hoant am boa distreiñ da Vreizh, met peseurt micher ober neuze? Plantañ vignez e Plougastell evit ober gwin? Ya, met ret gortoz dek vloaz e vije tommoc'h ar blanedenn. Chistr? Bof. Ober lambig? Perak pas, farsus d'ober. Ouais, nann. Anat oa. Griomp bier neuze. Ober bier n'eo ket diaes. Dour, heiz, oubl, setu tout. Ober bier mat zo kalz diaesoc'h. 2000 litrad foeltret ar bloaz paseet. Ken fall ma oa, ki ar punk n'en dije ket bet ezhomm dioutañ. Atav on chomet sioul ha seder. Hep feulziñ tamm ebet. War-lerc'h daou vloavezh labour start, tañva, c'hwitañ, tufañ, meskañ ha kemmeskañ. Klask en-dro. On deuet a-benn d'ober ur bier hag a gavan mat. Unan gwenn, ar fresk, mat-kenañ evit ober sport. Unan melen, ar ribin, dreist evit diskuizhañ. Hag unan gell, ar riboul, dispar evit an nozvezhioù kafe filo. Goulenn a zo war ar bier mat, met re a vec'h memestra war va ostilhoù. Gant ur c'hu ouzhpenn hag ostilhoù all e vefen barrek. Sikour 'm eus gant ar familh. Ho peus c'hoant ober kemend-all, bec'h dezhi!